des centaines d'archéologues. Et socialement, ou alors ça l'est. Il y a même une de ses assistantes qui avait les ongles vernis et les oisifs. À 14h30 et avant son retour. 70, qui étaient des décennies beaucoup plus libérales et beaucoup plus ouvertes. Fırladı vallahi, yol bozuk. O kadar bozuk ki telefon geri. Sonra solda kalın. köy yollarından gidiyoruz ya. Yola bakın. Karşıdan bir araba gelse nasıl yapacağız bilmiyorum. Benim güzel bir yola bağlanmam lazım hemen. Sıkıntı olmadan. 1 kilometre sonra sağa hafif dönün.
oynatıyorsun ya. Böyle yollarda atraksiyonlu oluyor ya. Atraksiyonlu geçiyor böyle köy yollarında falan. Valla. Sağa hafif dönün. Ortaya sonunda en azından şehir içine giden bir yol. Kasaba yola çıkabildik çünkü bu yol çok fena bir yol. o tarafa doğru gidiyor, sağ tarafa. 400 metre sonra sola dön. Var ya, motor freni falan da faydalı gibi. Çok dik ve virajlı bir rampaydı. Oh be, rahatladım he. Vallahi kurtuldum.